Mustafa Canan'ın pek bağlamızın sözünü açsam. Olur canım. Sonra ya. Cinsu hakkında mı? Ustasını. 90 yıllık umur geçti. Aylarca bağlı hastanlar. Alayı da kulaklarınızda bunun sesi kalmadı. Elimizde. Bravat göz bekliyorum. Yer aldığına kalıp. Yer kaysa yerlerden yer tazır. Ne sonucu çıkarıp. Kalıp kumaydı gündüm. Yani jasama kahit kalıp babasının sözünü tutemiz. Sonunun bir eki 18. asırda kettik, 18. asırda kettik ve aramak javı kumaydı. Oh!
Thank you.
рухани жаңғыру деп айтып отырмыз. Енді
бұл сөздердің астарында осы ұмытылған күнделікті тартылмай жүрген күйлерімізді осындай кештерде орындауды түсінемін. Сол себепті жетісудың күйшілік дәстүрінің негізін қалаушысының бірі, қалаушысы деп айтатын болады, Қожеке Назарұлының Кентау деген күйін орындап берейік. Ату жазасына кесілген Қожеке туған туыстары мен ауылдарымен қоштасып бара жатқан кезде ісім алдағы емес кері жүрді деп тартқан күйін түзеп қалған.